provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata RPM Provincial Stations. Sa darating na Pasko, muli nating saliwain na may galak, tuwa at saya ang pagsilang ng tagapagligtas ng sangkatauhan. Naway manatili sa ating mga puso ang tunay na diwa nitong Pasko sa araw-araw at sa darating na panahon. Kami po ay taos-pusong bumabati ng maligayang Pasko at maligong bagong taon mula sa nag-iisa at kauna-unahang himpilan sa lungsod ng Iriga at Rinconada. Ito po ang RPN DZKI Radio Ronda on its 56th year in the service to the Bicolano. And man will live forevermore because of Christmas Day. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply para po sa mga di kalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Tayo na sa Eloy, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay na tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Eloy, tulay ng pamilyang Pilipino. Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawing ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom
Fresh Technology. May antibacterial na ang kabloom sa bango ang damit. Charm Bagon, makapun sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makapun sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, kung paano siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. Right for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung paano siya. Hello, right for blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing. Para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka, in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programa Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.
Katugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Besperas kita kan na Pasko. Sa aga, Pasko na, sinta ko. Wala pa rin. Pero ang tao, dawa wala pa rin. Garo mayo sana pero igwa. So, good morning sa mga parantabay niya to. Diyan po sa kasentruhan kan syudad nin Iriga. Di sa probinsya kan Camarines Sur. Asin dyan sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Eba niya to sa lado technical si Chief Engineer Abelindon Torallo. Ang samuya pong Chief Technician. Information si Chief PSD Jimmy Guanzon. Sa transmitter si Ricky Sagayap. Curious daw ako digdi sa mga ngaya perfect sa siyam na aldaw na pagsimbang gabi napot dyan. Kung naka-perfect ka kan siyam na aldaw sa simbang gabi, ano man ang mapapala mo? Ayo, perfect ang pag-uro aldaw pag sa Diyos mo, nagsisimba ka sa siyam na aldaw pag abot kan Pasko. Hapot dyan, ano man, ngayaan pwedeng maging balos sa imo. Kan kagurangnan. Ako inapot ko sa diri ko ang ibang mga kumbaga latok na sabi para simba. Ano man niya ko kung nakaka-perfect. Ano an makukuha? Maray kung sa exam, naka-perfect din score di, maurag. Pero pag abot digdi po sa pagsisimba, dawa anong gibuhon kan tao, ma-perfect mo pang marhayan pag sa Diyos, pagsisimba. Kung nani ba, mayo man sa gibo. Yung nangani po yan ang pigpaparasabi ko, sayang kan pagka-perfect mong pagbabanal, pagsa sa Diyos, kung mayo man sa buhay, dahil mo man isinasa buhay, dahil mo man isinasa gibo. Minsan, ang mga yaon lugod sa simbahan, iyo po ang mga plastic ang pag-uugali. So, pirming, una mo, pirming kataid kan kagurangnan, yaon sa simbahan, kaya lang, pag-abot sa pagiging banal, dahil mo man masabi, ang ibang mga parishioner, o ibang mga alagad kan simbahan, kung talagang sinda totoo na para sa tao. Sinsido pa ako sa kagurangnan na talagang ito idinusay niyan sa iyang buhay para sa tao, sa mga nagtitios. Pero na obserbaran ko kan iba na mga yaon sa simbahan dahil man talaga ay dinudusayan sa indang buhay sa pagserbi sa kapwa. Kundi ang iba nga ni pansadiri man, mahiling sana, nakapokus, center of attraction, nakapokus ang mga parishioner sa iya, ay, ang iba pating mga alalay kan padi, una mo, daog pan padi, kung makaastan mga pag-uugali, yan po ang katotohanan. Mga diktador, ang iba, nasasapawan na ang padi. Ako, dahil na ako binsido pag arog kayan na inaastakan iba. Kaya minsan natsa-chapteran mang kampadi ay dahil nga ka mo nindo akong panginutan. Ako bag ngayon padi. Pero arog man sa nakayan, ang kagurangnan po, dahil man pwedeng panginutan gan mga tao. Magsunod. Yan ang nakapalaman sa katugunan. Magsunod sa tama. Kani ba nagsusunod sa sala? Salang pag-uugali, salang sistema. Mahiling mo patingon yan, ang mga simbahan, kabihira na baga itong mga press flower, press kong burak, na binabakal. Puro na instant flower na mga plastic ang nakabugtak dyan sa retablo, dyan sa tubangan kan altar. Mayo na nga ning ibinubugtak na mga press flower duman sa itong siborium. Itong binubugtakan kan hostya, kan panghungit sa mga tao. Saan burak po ngunyan, kamahal na. Kaya ang nangyayari, komersyal ng marhay, pati pag sa Diyos, komersyal na.
Yan po na obserbaran ko. Ano umaw permi kan padi itong mga matinao. Renibo ang tinatao. Pero kung mga buro 20 pesos ang gatos, ay di ka man umawon kan padi. Ang padi, inuuro otro pati pag nagtatao kanin renibo, lalo pa kung milyon. Mahon ang padi pag nagtatauan mga parisyoner, maray kung gabos na parisyoner bukas palad, saka oro igwahon, paano mambalan sa mga nagtitios na dapat yan itabangan man. Ini po ang espiritu kan Pasko na dapat mag-share kita kung igwahon man kita. Tabangan tan kapwa at mga nangaipo. Nangunyan masakit ang buhay. Pero pag abot sa mga okasyon, dahil man nagsasakit ang buhay kan mga Pilipino, mahiling mo dyan, kadakol man kan mga nagsasaod. Pagpaparasabi, tios ang Pilipinas. Tios ang sa tuyang mga kababayan, bako man tios. Pagarani na nga ang eleksyon, bigla bagang narayaman, ano iba? Biglang nagkakaigwanin mga kwarta, kaya pigpipilahan itong mga tindahanin manok. Itong mga food chain. Bago mag-eleksyon, asahan nindo yan na kadakol kan mapila. Lalong-lalo na paka-eleksyon. So mga, kumbaga, nakagoda. Kung yan man na Pasko, ay sige bagaan durulok-dulok kan ibang mga kababayan niya to. Kaya nagkakaigwaman. Pero masupog man kung malalawgunan ka, pero may kanasanaman nga yaon sa kuya. Masabihan sa rong politiko, garo nga, pero may ka naman sa nang namamas ko. Sakit ko narog po kaya ng pagkabuhay niya to. Yan, makwarta pa ang mga Pilipino, tas mga empleyado kan gobyerno, so empleyado pribado, mga nakaresibi po na cash gift, bonus, kasin iba pa pong mga benepisyo. Kaya lang, dahil man yan, ngaya gustong sabihin, ubuson ta sa napagpasko, pag bagong taon, mayo na kitang kinakakan. Minsan araw po kaya nanugali kan mga Pilipino, ani ba? Ubos-ubos biyaya. Pagabot kan New Year, tingara. Saan bulan kan Disyembre sa rupo sa pinakamagastos na bulan. Hindi na kagurangnan, suripot kumbaga, an kawaraanin na kwarta, nin mga bagay na kinakaipuhan kan kapwa niya to, pag Pasko, garo magian man. An bulos, pasiring sa bulsa. Kan kwarta. Kaya lang, kung ikaday man tataw magtipid, ngunya ng mga panahon, urulan, paksiw. Pag pinairal mo po itong sabing ubos-ubos biyaya, simot ang sa imong bulsa, pag-arog ka yan. Kaya marisa mo bagaan mga bangko ngunyan, enterong pinagpipilahan. Yung may okasyon po, may kalamidad, ang mga bangko, pirming pila. Kaya matapos-tapos poon pa kan inagian kita nin kalamidad, hasta inabot na kita kan bulan na Disyembre, panahonin kapaskuhan, ang mga bangko, grabe pirmi ang pila. Nangangahulugan, makwarta pirmi ang mga Pilipino. Kadakol kan mga sinasaray sa bangko ta. Kung mayo man yan saray-saray dyan, ano man ito magparapila. Ang problema man pati sa mga bangko niya to, digdi sa syudad kan iriga. Kasod ma, kung dahi ko patinuyaw ang bangko di oro, na pwede na nga ning apo doon bangko di roro. Grabe ang pila, ma-deposito ka na lang, pagpaparapadipisila pa. Ma-withdraw, lo mismo ay ano ng buhay tayo sa Pilipinas. Minsan sa mga bangko, kadakol man kan cashier, tiller. Pero dahil man naghihiriro, pigpapara, hain, sa'y nagahali, ang sweldo ninda, dyan baga sa mga depositor, sa indang mga kliyente, kaya pakarayon ang serbisyo.
pagparalay gayon na makahirak ka itong mga nagsasaray nin kwarta sa bangko kung minsan. Pero pag mga VIP, bistado ninda. Madali yun ni akomodar sa bangko, inan makabuboysit sa Pilipinas. Ang mga bangko pati niya to, mga palpak an serbisyo. Ang landbang sa na nga, bangko kan gobyerno, sagkod ngunyan, puro raot an ATM machine. Bulan pa da kan inero maibabalik. An sa indang mga ATM machine ay pambihirang buhay tayo ni. Pero nasa linyaman si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa dito ng Philip Marinaga sa imasin sa sa gantabay. Ipatuloy ko ng informasyon sila Dulipal. Maugmapit pahayag sa kuniyang panlalawigan ng Albay na naaprobahan na ang abutin sa 22 million na inilakas para sa gratuity pay sa mga contract of services o COC at in job orders employees ang nasulid naman ini sa DBM Circular 2024.8 na pinagpaluwas sa nakaging aldaw sa Siyempre 20, 2024. Pinagpuso ka na unang bita ng ordinance ang 14 sa ganyang panlalawigan kang Albay sa isa 11 special session sa Sudma, Disyembre 23, 2024. Ang nagsabi ng ordinance na makakaresibin ng tig 5,000 pesos ang kada COC at job orders employee na dahil mababa sa 4 na bulan na satisfactory of service hanggang Disyembre 15, presenteng taon. O beto pag naunang dito ng ordinansa, nabistuhon ang kontribusyon sa mga job orders at yung COC sa gobyerno pan-provincial sa provincial Albay. Kaya ang mga naon sa mga sinasabi nga ni contract of services at yung mga job orders, maugmaan sa isang kapaskuhan, huli naman sa nakuan na ninda, makakaresibit ninda, ligtig 5,000 pesos. Yan ang sa informasyon, alis sa newsroom, Raquel Cáceres, reporting. Salamat Karondang Raquel sa mga heras mong informasyon. Padagos po kita rin sa tuyang programa. Sabi ni Ate Milit Moralio, maluya ngayon buhay ngunyan, bakong hayahay. Yan pinagkaulay ko niya na pagkaaga, si Kagawad Daday nga niya, tusmag pa. Pambira niya ako, Ate Milit ay. Grabe ngayon mga pinagdudumanan ng mga okasyon, grabe ngayon gastos. Kami nga maluyan income, malipot niya permian panahon, mayong nagpaparigos. Mababawi mo man niya ako yan, pag abot ka na bulan na Pebrero, araw ka yan. Kumbaga pag summer season, makakabawi. Kumbaga pwedeng maging hayahay giraray, anbuhay. Man of action man, nahiling ko dyan sa Sentro Can Iriga, sigan paki-istorya duman sa mga civil security unit, sa mga traffic enforcer. Sabi man ang buladas, nagmuak na. Manya ko yung mga traffic enforcer na ini kan irigatan, pigpapara bantayan itong mga simuak. Mantineronin doan pase orden ang bolos kan trapiko dyan po sa sentro kan iriga bakong magpara pakiulay ka mo sa mga
government official, public official na dayo man nakakatabang sa syudad. Paparasagin-sagin nga man ab aksyon sa pagtabang ay kabuti ganiton ngod. Ultimo nga ning ang barangay San Francisco day napapakaray kan aki niya. Yaw na siya kagawad kan syudad, kagawad kan barangay. O nangati na bagadakan na iba pong mga kali dyan sa barangay San Francisco asi kasuhunin do. Bakong magparamuak-muak sana kamo. Para sagin-sagin huna mo pirming MacGyver. Nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat karandang Philip. Maray na pagkaga sa mga nagkantabi sa tuwingan. Maganda yung kamustakan sa tuyang panahon. Tama duman sa mga sa luwas sa konyan na mamakal, nananaod para po sa preparasyon at chance sa pagsabat ka na Pasko. Karandang Philip, marhay pa kamo na mamakal na. Kadakol, pambihira, para sa problema sa bulos ng traffic karandang Philip, talagang surusuan ang mga namamakal sa kasan. Anong namamakal na naghahanap pa nga niya kung ibabakal? Parehas kita. Ako naghahalap pa na matawanin na pambakal karandang Philip. Nasupigdolok ko, baka umanhayahay daan buhay. Tan negosyo daangon yan, dyan sa Masuso, Maluya. Kuyan kaya, malipot ang panahon, tapos ribot ang tao, kaya kulang ang nagkakarigos. Kasunod na nakaulay kuman si Ate Belet, sabi nga sa kuya, kuya, kulang nga nagkakarigos sa kunyan, kurigwaman, dikit lang. Ito may mga okasyon na ginigibong venue ang sa indang resort, pero itong katuyuhan talaga na magkarigos. Kuya niyan, expected pangon na panahon, pero kan grabing lipot. Siribot ang lambang sa Rosaman lain-lain na mga okasyon, mga pagteripon, kaya wala pa kan panahon kan swimming. Pero pag abot kan summer season, expected na naman yan karanda Philip na dudumugon ang Masuso Spring Resort. Ang yan kaya, ang focus kan tao, mga selebrasyon, mga pagteripon, kaya matumal talaga ang mga nagpapasiring dyan sa Masuso Spring Resort, full 1 hanggang full 4. Pero kasunod mamay naabutan ako dyan, garo kuya ang pagtaripon, simpleng selebrasyon, kan sa opisina, sa lokal na gobyerno sa Niriga, diman ang sa itang naging na venue. Siyempre, pag-ilang dyan, makarigos ka. Pero ang sabi ng Ate Milet, talaga ngayang kulang. Okay man yan. Anyway, bawi-bawi man sa na yan. Pag-abot kang parang kang pag-init, baka magkibang-gina, may mga nagkakarigos pa dyan, karon ng Philip. Doon sa tutuyang informasyon, di pa daw ako nakahiling kayo ng mga bagong niya na mga kuyan, polymer banknote karandang Philip. Pinagsaluwas na ini kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Kuyan, araw kayo itong napapagluwas kan 1,000 peso polymer banknote na napaka-sensitibo. Ining poon 50 pesos hasta sa 1,000, may mga nakahiling na kayan, pero ako dahil isa, karon na Philip. Narali na pati sa mga politiko sa kwarta. Kabagan? Hinarali na sa mga politiko sa kwarta, Ate Glenn, sa mga denomination o sa piso bill. Hiling niya po dyan. Ang mga mahiling niya po dyan, karondang Philip, arap na sana kan 50 papel, 50 pesos na papel, ini pong polymer banknote, ini po ang kuya, ini bagang endemic, asin present na Bisayang Leopard Cut, asin na bidang selamutan. Sa likod kan banknote, mahilig naman ang Taal Lake, asin Malipoto. So yan ini mga nakakagunyan sa bagong pinagsaluwas na mga papel sa tuya pong Bangko Sentral ng Pilipinas. And syempre nagsiselebra pa lang tinda kaya ni pong 75th, ika-75 anniversary celebration kaya ni pong Bangko Sentral ng Pilipinas.
And duman sa kuyan, 1,000, lugod may mamasko kay ni magpasko sa tuya. 1,000 peso polymer banknote. Ang Philippine Eagle naman, asin sa pagitan, mahiling nyo dyan. Sa likod kang banknote, mahiling naman ay nitong Tabapa Harris Natural Park at in South Sea Pearl. And ang 1,000 peso polymer banknote, kapinikan First Philippine Polymer Banknote Series na magagamit kasabay kan mga kwarta na sa tuyang nakakaputan mga nahiling na po ngunyan na panahon. Kaya lang baka araw din ito Philip kung nakapagluwas kan na 1,000 peso polymer banknote na napaka-sensitive. Ano daw ining kuya, tibad makikwa kayo ni natato na naman ang Bangko Sentral, para man pa kung ano ang mga dapat mo naman na linakyan, at kapal na yan, tagaro napaka-nipis, magayon na nilingon, pero sensitibo, baka paluguan na naman dyan yung dikit na tuti, baka dahil na naman akuon. Araw pa itong na-inoctate ko. Pero tibad ako naman ganyan, Karanda Philip, malangan itong na-inot na 1,000 pesos. Dati napaka-sensitive, dahil nga pwedeng ma-fold, dahil nga pwedeng mabasa, sa napaka-sensitibo kan mga yaong dyan sa papel na yan. Pero ngunyan baga okay na isip ko ako yan, matiklop, ma-fold initong 1,000 polymer na ini. So, siguro, dahil pa man yan nagsisirculate talaga, kung igwaman, dikit ka lang, and tibad pagabot ka ng daw, makahiling mo kita kayan, ang mga bagong pinagtalawas mo yan, kan Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yan ang katuya pong informasyon, gikan sa location, kaya nagyari sa kapatid. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Tapit sa mga bagong denomination ka na piso bill na pinaghali na payo kan mga politiko. Gahabuan ang ibugtak sa kwarta kan Pilipinas ang mga politiko kan Bangko Sentral ng Pilipinas. Siguro sa rason na dapat pagparabugtakan mga politiko, lalo-lalo na kung ang mga politiko tiko-tiko andalagan. Aray kung mga Thanos na politiko, kung mga tiko-tiko man ang dalagan. Maray pa talaga kayan agila o kaya ikos. Mga hayop o bagay na pwedeng pagkinabangan ka na sa tuyang mga kababayan. Ayun, nasa linya man si Karondang Raquel, nagbabalik. Pasok. Salamat tabi Karondang Philip, marinaga sa masin sila sa kantabay. Sa kuya pagdudong informasyon sila dunupal, nanindugan ang pamayo kang pambansang kapulisan sa mandato kang organisasyon na pangakamanan ang kapakanan kang publiko. Katakot kay Nina, sinagsabi ni Police Regional Office Bicol Regional Director Brigadier General Adi Dizon na bukas ang mga kapulisan sa Rio Bicol na magsunod-sunod yung mandato ni Philippine National Police Chief of Police General Romel Francisco Magbel na dahil magbisiki ang mga kapulisan anuman na regalo halos mga sibilyan o mga salado ang mga kandidato o mga politiko. Mabigyan tuman sa pagbisita kang Chief kasi mismo sa pagbisalita Marimpur na nagpuding na patiri nagdiretso naman sa Camp Simingola sa siyudad kandidat itinawaan doon kay ni na pangatamanan ng anil sa kumpiyansa sa publiko. Sa paagi kay ni, mga mantinirman ang matano sa serbisyo sa mga kapulisan sa mga namamanuaan. Yan transpante itutugang man ni Dizon na nagpaabot ang pamayo ng pambansang pulisya ng 10,000 pesos sa mga kada ni Katora sa Rio Bicol na magamit ang mga ini sa Pasko at sa pagsabat ng bagong taon. Pinaglalauman man na makakareceive man ng service recognition incentive sa mga kapulisan bilang pagbisto sa saindang serbisyo sa satuyang namamanuaan. Yan sa tuya panggitan informasyon, halos education, Lakal Cáceres,
Salamat giraray tabi karon da nga Raquel. Oy, kadakol pala ng mga nagkukumplean yung nga na pagkaldaw ng mga ka-FB. Tapos sa Sakuyang Tugang, yan po sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Happy birthday kay Matit Baracena Caber. Tapos sa Manugang man ni DJ Mandi. Christian Castillo. Nagsiselebrar mampukan sa iyang kumpleanyo niya na pagkaldaw. Tapos Kimelda Pederes dyan po sa Banwan ka na Nabwa. Siyempre sa gabos na mga nagsiselebrar kan sa enda pong kumpleanyo ngunya na pagkaldaw, Happy Natal Day. Sana'y mabusog mo kami. Kumusta man ki Gemini Puso dyan po sa Barangay La Purisima, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Siyempre sa UNEP High School Batch City 7. Nagselebrar man palan kan kasalang barangay ana 20 padis in mga kinasal. Buwang aldaw bago ang Christmas 20 magpadis sa barangay San Nicolas an nagkaigwanan mass wedding ceremony dyan mismo sa Ilian Resort sa San Nicolas digdi po sa Ciudad Can Iriga. Ang kasalang barangay iyon pinag-organize ka na City Local Civil Registrar sa panganot kan Ever Dynamic Maria Nancy R. Oxiano asin ang naging officiated tapos supportive Mayor Rex Oliva Lady Serene Ilian Resort as the backdrop. The venue was transformed into a romantic haven, perfectly capturing the spirit of love and unity. Families and friends gathered to witness this milestone, creating an atmosphere filled with joy and celebration. Di nagray na. As a symbol of the city's generosity and support, each couple received 1,000 pesos and a sack of rice. May puhunan na tulos ang mga bagong kinasal. May 1,000 pesos na cash, may 1 sako pang bagas. May wedding cake pa, talagang bastante, isobra. Tapos sabi digdi, the local government also hosted a sumptuous fest, ensuring the newlyweds and their guests enjoy this memorable celebration. Beyond the gifts and festivities, the event stood as a testament to the city's commitment to nurturing its community and celebrating the bonds of love and marriage. For these couples from Barangay San Nicolas, this Christmas season will forever be etched in their hearts as the start of a beautiful new journey together. Narog sa nakayan permian, may kinakasal, may 1 sakong bagas, may 1,000 pesos, may cake pa. Pinagray na, sabi kan iba, sana all. Sa mapakasal sa simbahan, kung minsan, grabe ang gastos. Kaya iba, ano lang mo nga kita kay Mayor mapakasal sa kasahuis ta, dikit ang gastos. Sa mayor nagpakasal ay siguradong igwang aabuton. Pag sa simbahan ang naabuton mo kung mayo kang panganda, gutom. Nagpapakasal sa simbahan, ito lang ng mga igwa pang itong igwang mga barubastanting kwarta, igwang barubastanting panghanda.
Pero igwa man mass wedding sa Christmas, ay ano sa Christmas pati, sa simbahan. Kung ini-sponsoran kan simbahan. Kung sa naman ang mga politiko ang taong mag-sponsor nin mass wedding. Kung minsan bako pong makangangalas na kadakol kanday nakakasal sa simbahan Katoliko. Sa rason na kumbaga iba nag-iipos ning ihahanda. Para sa kuya man kung gusto nindo maging na sagrado ang sa indong pag-iiribahan bilang magagong mas maray manggirara itong makasal kamo sa simbahan. Iba man girarayan kan sa huwis o sa mayor. Iniman pong 1,300 na mga empleyado. In the spirit of Christmas, Erga City Mayor Rex Olivas ensured that the city's 1,300 employees experience the joy of the holiday season with the special Christmas giveaways. Just 2 days before Christmas, employees received festive packages filled with grocery items, a heartfelt gesture from the mayor to show appreciation for their hard work and dedication throughout the year. Mayor Rix expressed his gratitude for the tireless contributions of the city's employees, saying, "This Christmas I want to express my deep appreciation for all your efforts. You make our city run smoothly and with pride, and this is just a small token of my thanks to each and every one of you." Christmas giveaways are part of Mayor Rix's continuous efforts to support the well-being of the city's workforce, fostering a strong sense of community and camaraderie. The gesture was met with excitement and joy, spreading festive cheer and strengthening the bond between the local government and its employees as they close out another successful year. This initiative highlights Mayor Rex's commitment to ensuring that every member of the workforce feels valued and recognized, not just in their daily work but also during the most wonderful time of the year. Maray pasinda, may 1,300. Ay, una ko 1,300 pesos. Kunyang balaan mga giveaways para sa 1,300 na mga empleyadong ipinagtaw ang lokal na gobyerno kan syudad. Kumbaga maugma ang sa indang Pasko, ngunyan natawan sindanin mga giveaway sali sa lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa pangingenot ni Mayor Rex Oliva. Kaya itong 1,300 na mga empleyado, mga kunyan gaya din job order, kumbaga mga contractual,
least na tauan man kamunin konsuelo ngunya na kapaskuhan halis sa lokal na gobyerno kan sa tuya pong syudad. Hoy, good morning ka Attorney Nonoy Wapirinan, City Administrator kan syudad ni Iriga. Siyempre ki punong barangay Vincent Boyet nagrampa kan barangay San Vicente Sur digdi po sa syudad kan Iriga. Kumusta man ki Architect Sunny Maestrado asa sa iyang bilog na pamilya. Pala nag-abot sa Andaya Highway sa Lupica Marine Resort sa Philippine National Police PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil kasudma para sa spot inspection sa bulos kan trapiko sa naunang bitan ng tinampo asin kamugtakan kan mga biyahero asin lulunadan papuli sa Bicol haliduman sa Metro Manila vice versa. Nagbisita man dagos ini sa Camp Ola Police Brigadier pinagbisita kay ni si Police Brigadier General Andre Dizon. Nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat sa di Karondang Pilit sa pangdugan impormasyon sa radyo lokal. Ipinaglansang niyan ang Philippine Coast Guard of PCCB6 Bicol ang Auckland Biyaning Ayos Pasko 2024 tanganing masiguro ang kaligtasan sa mga biyahero di sa riyon niya nakapaskuhan. Nagtalaga ang kabuhan kang PCCB ko ni sa Mandaytay na pansalan sa Panginoon sa lugar tani magtauning biya at seguridad sa mga pasahero. Kaibanan igyan mga istasyon at substation na nagbabantay at sinagtatamang sa pagpapautog ka mga safety protocols. May man na ini-inspeksyon ang mga lulunadang pandagat tanganing masiguro ang pampunod sa safety standards. Pera kay ni 24/7 man na help desk para sa garantabang sa mga nangangaipuhan. Nakikipag-ugnayan man ang Philippine Coast Guard Bicol sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection at Silidapang Asia para sa mabikas na tugon kung igwa emergency. Obeto ka nasabi ng programa na masiguro ang response at maayos sa biyay ng publiko sa bilog na riyon iti sa Bicol Region ngunyan na holiday season. Dura na baleta sa Radio Local para sa RPS, CTA Radyo Ronda, Nakakaser, Republic. Field Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Paano po kitang 53 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Duman sa mga mapapuli, mapasiring pasana, duman sa Metro Manila, vice versa, halidigdi po sa Bicol. Kumbaga, ingat-ingat po kita sa biyahe. Magkaigwanin halabang pasensya sa halabang bulos kan trapiko. Kaya nga ni si iba dahil na nagpuruli. So, hali duman sa Metro Manila na mga mabarakasyon ko tadigdi po sa Bicol. Iba man ang mga mapapuli ko ta duman sa Metro Manila, ta duman man maselebrar kan sendang Pasko sa New Year an pinagkanselar na. Ta talagang hard life da ang biyahe diyan po sa First District kan probinsya nin Camarines Sur. Kung minsan dahil tamang kaya kay puwan magpara uuli. Tapos magastos pa kita. Maabala pa kita, mapiperwisyo. Mapasiring kita sa Metro Manila, halidigdi sa Bicol, masakit man ang buhay sa Bicol. Sa pamasahe pa lang,
makungonsumisyon na kita kung mayo kitang rinibo. Ganyan pong panahon, bako nang basta-bastaan magparabiyahe. Mayo ka man sa ng importanteng katuyuhan duman sa Metro Manila, halidig di sa Bicol, mas maray pa tuninong ka na lang. Ni ba man kaya nga gusto kong mahiling sa kuyang kapamilya duman sa Metro Manila. Di ba man ang mga taga Metro Manila gusto ko man nga mahiling sa mga nagtatrabaho duman sa kuyang kapamilya dyan po sa Bicol, sa mga kapuso, mga kapinsanan, gabos na. Alagad kung sinasakit nga ni ultimong pamasahe, minister pa mag-uli. Tapos kung nangutang nin pamasahe, makapuli sa nadigdi sa Bicol, ay pambihira. Kung buhay sa Metro Manila, kung mayo ka dumanin bastanting sweldo, mayo ka duman tol-tol na istaran, ay makahirakan sa imong buhay. Pag-una ka na iba kaya, pag nakaabot sa Metro Manila, ang mga hali digdi po sa probinsya, pag nagtatrabaho duman, ano na ninda? Gloria! Pag nagpupuruli digdi sa Bicol, iba, una mo, mga big time na. Ito pala na factory worker man sana. Maray nang gayad ta may trabaho. Yan po ang dapat isipon kan sa tuyang mga kababayan. Magtipid, ganyan ang mga panahon. Grabe ang kasakitan sa buhay. Ang kapagtiusan, dahilan sa mga mahal na kan barakalon, kamahal na kan pamasahe. Kamahal na kan crudo asin gasolina, kaya kung igwamang kita nin bihikulo, magparabiyahe kita, lo mismo, mapupugrot man kita. Iyo lang mabubuhay niya to, so magasolinahan. Ang gasolinahan, nag-i-income, nagdidilensya kita, ay puro out. Kaya nga ni nagngangalas pa ako kan ibang mga kababayan niya to, na to yung bulan na Disyembre, sigan mga konsenan sa inan outing. Maray kayo sinda, maray ang buhay, hayahay, kung nakaresibinin bonus. Paano man sa mga day nakaresibin, magtuninong. Yan po ang pinakamarhay. Sabi nga ni Chief PSG Jimmy Guanzon, may kwarta nga ya, nagtutunong. Nagtutuninong ang tao. Na masad-pasad. Totoo man, ang sabi ni Chief PSG kung mayo kwarta, ka mga tuninong, ka mga formal. May kwarta talaga ang tao, dahil na baga mapakali, o na mo kung ano nan magigibuon sa kwarta. Yan mo ang dipisil. Kaya, kami po digdi. Nagtutuninong sana, nagtatrabaho ta. Mga kurangay ang buhay. Aray, kung arog ki kung si daday, perming hayahay ang buhay. Pero mana konsal, perming nagmuak na. Mayong kwarta, nagmuak na. Basta may imumuak. Indah sa saro manda si Konsel Audal may kudal ang kwarta ay pambirang mga konsultan hindi sa iriga mga napod baga sa inda bako ng mga kagawad kundi konsing ang luwas. Yung nagkakaburot-bot sa bulsang may nagdudulok, konsing kan bulsa. Mayo man niya kaming itatao, masabi si konsing. Kaya nga, kung ang buhay ming kagawad, arog ki konsidaday, perming hayahay ang buhay. Kaya ni ba, konsimuak. Mumuak na sana, kaysa man magpara stress sa mga nagdudulok. Hindang buhay. Nanarog na po kayo ng mga konsel niya to. Ito sa Vice Mayor, tadawa turog. Permida ang tindog. Anong klase daw yan? Hindi nagtutukaw ang Vice Mayor. Ay
Indabuhay, magpakonsuelo na sana kita. Sa magpara ka stress kita sa satuyang mga public official, mga government official. Masakit pag di kita naghiringwa ang pinakamarhay kaya maghingwa kita di kita magparaasa digdi sa mga politikong ini nan iba pansadiri sa naman mga kaisipan kaya nga ni so harong baga ni Ninya Taduran digdi sa ano yan Barangay San Nicolas binugtaka na kan lalawgo ni Congressman Erwin Tulfo. Ay na daw niya ako si Yosek Ninya Taduran. Tagaro bako na yan ibinugtak dyan na tarpuli. Nakabugtak na. Kakampi ng mga inaapi. Erwin Tulfo. Yuta, siya nga ni inapiman dahil baga siya naging DSWD secretary. Nang api, garo taga Kamsur pati. Nakalaban niya sa politika, sa commission on appointment. Congressman man. Kaya dapat tabangan mo Congressman Erwin Tulfo kan aksi ay isan mga Bicolano. Nganing ipamati man sa naging kalaban mo sa politika digdi sa Camarines Sur. Kumbaga, kung may itinabang ka man digdi, di siyempre marumduman ka man. Pero kung hanggang sa naman sa masabi kanin, kakampi ng mga inaapi, dahil mo man tinatabangan sa mga inaapi digdi sa Kamsur, useless po yan. Aruman arog ki Senador Bungo, ingat sa biyay, takon mabunggo. Mga kung ano-ano na sa nabagang pigpa para bugtak kan mga politiko po ang mga slogan na dahil manauutob ninda yan ang katotohanan dyan ngunyan tama eleksyon na naman kung ano-ano na sa ng mga sinasabi nila tangani sa nang maingganyon sa tuyang mga kababayan na iboto sinda ay pambira kalukuhan ba gada yung pararulukuhan ng mga botante tayo rakman puro sa nakamo pagwapo pag ma-eleksyon pagtapos na ng eleksyon rilingaw na kamo yan ko tong kapaskuhan yan pagkakataon na manwaras man lamang kamo sa mga Bicolano na nanganaan kan mga kalamidad kung mga tol-tol man kamong mga politiko ano ba mga ginagamit sa naman po ang mga Bicolano tanganing maka tukaw sa posisyon duman sa Kongreso o Senado. Yan po ang katotohanan dyan. Maski ang mga party list na ini. Dahil mo na maaraman kung ano man talaga ang mga sektor na pinaglalaban ninda, pinagdadara. Kadakol na po mga party list ngunyan na nagruruluwas na dahil mo nakakatabang sa satuya. Kita man, pag dinulok, sarong beses, pag ma-eleksyon, ugmahon. Nagtabang nga ito. Nalagad pagkatapos kan eleksyon dahil mo na lamang mahiling na magdulok sa imo kumbaga nakuha na kaya so gusto dapat mag-isip-isip po ang mga Bicolano ba kung basta sa nakitang magparaboroto kaining mga politikong ini na daiman talaga nakakatabang sa satuya digdi sa Bicol. Ano ba nga ni nakakaparuro pa? Wala po kitang 4 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga pagirumdo. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ngunya nakapaskuhan, sa tahaw kan sa tungkaugmahan, dahil taman lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sabsaban. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagkod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng maugmang Pasko asin mauswag na bagong taon.
Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormio R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned and managed by Ani Barasina and Puli Bagapuro. Ang katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad, ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contod Boys, San Miguel, Iriga City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and family, 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. De Villa family and sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Iriga City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Iriga City, headed by Josefina Comla Piñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. And Audi Jose De Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store, located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort, located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Pajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. All Style Graphics Design and Services, located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay, with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Gemstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, seniors and PWD, $499 sana. Ang common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya't mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani, Sayusan.
Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos! Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJets registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na diwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, magtinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daig na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales asing posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asing sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kungunyan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay na tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Sa inman na sulukan ring kunada asing Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asing platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Wana kitang 14 minutos, makalampas na ng alas 9 nin pagkaaga.
balik si Karondang Raquel, pasok. Sa tuya pang dugang impormasyon sa lado lokal, nagpuna ang proyekto para sa global standard ng serbisyo sa kuryente sa probinsya ni Albay sa lockdown na nilalauman na magdadala ng dapo ng pagbabago sa mga kaharungan negosyo sa bilog na probinsya ang Albay. Sigun kay ako Bicol Party List Representative, Congressman Elvis Salvicon, ang inisyatiba parte kang mas dakulang plano kan matugunan ang mga hamon sa kuryente sa probinsya ng Albay at siguraduhin ang sarong matatat, malalauman at padagos-dagos na bulos kang kuryente para sa mga residenteng Albayano. Kaibanan si Congressman Joey Salceda at si Mayor Alfredo Pido Gardin Jr., nagsagibo si Congressman Elizalde ko kang ako Bicol Party List yung sarong produktibong pag-ulay kaibanan ang opisyal kang Albay Electric Cooperative o ALECO tanganing pag-ulayan ang solusyon sa presenteng mga issue sa kuryente sa naunang bita ng probinsya kabilang bigyang lakdal kani mapakaray ang infrastruktura kang kuryente sa probinsya at masiguro ang marikas sa pagtugon sa mga aberya. Sigun pa man kay Congressman Elizalde ko kang ako Bicol Party List saro sa pinakadako ng proyekto na tututukan sa nasabi ng pag-ulay iyo ang construction sa mga bagong substation sa Kundiat at Sindigaw, mga proyektong ini may objetong pakisugon ang bulos kang kuryente na nagdadali sa mga pangilot na parte kang probinsya in Albay. Sigun pa man sa Bicolanong sunod ang pagpapatindog ng mga substations na ini magsisabing backbone kang kuryente sa Albay na magpapahiwas pa kang bulos kang serbisyo at magtataon ng mapusog na supply sa mga karungan at negosyo. Nilalauman man ang nasabi ng proyekto magdadala ako ng pagbabago sa presenting sistema kang kuryente sa Albay o rugna sa mga lugar na kalimitan nakakamati ng power outage. Sa tabang naman kang bagong sanitation, mapapakaray ang mga linya kang kuryente at magkakaigwa ng mas mapusog na infrastruktura na magsusustento sa pangangaipuan sa mga residente, mga establishmento, mga industriya sa probinsya ng Albay. Dugang na Barata sa lado lokal para sa RTN, si Era Gironda, Dr. Catherine, reporting. Salamat, Geraray Tabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang barata sa lado lokal. Basahon ko po na hinanakit ni Engineer Monmongo. Kaya po, the true story at about 1 p.m. On December 21, 2024, 4 hours before the game, dumating ang 5 buses ng Camarines Sur sa Taguig na nagbiyahe. Almost 18 hours para manood at suportahan ang ating Camarines Sur Express. Noong pagdating nila ay nalaman ng opisyal ng Taguig Generals na merong manunood ng mga taga Camarines Sur. Ayon, nagreklamo po agad sa NBL na mahirap daw na may mga taga Camarines Sur na manunood at magulo daw yan, sabi ng opisyal. Balak daw natin punuin ang Dueñas game. Ano kung punuin natin ang binyo? Bawal ba? May batas ba na bawal manood ang fans? Di ba tama lang na first come first serve? Maaga kami kaya meron kaming rights na manood ang mga taga Kamsur. Di pa nakontento, nagpatawag pa ng pulis itong opisyal na to. Pinapalabas sa mga taga Camarines Sur maaga pa raw para pumasok. Siyempre hindi tayo pumayag na palabasin. Madaling sabi, walang nagawa yung pulis nila. Purely harassment. Game time. Sa last 3 minutes ng laro, wala akong masabi sa Taguig Generals. They work hard, humabol na sa madaling sabi, nag-choke o nag-collapse tayo. Aminado ako, lumabas ang pagka-veteran ng Taguig. No excuses. They won. Uulitin ko, panalo ang Taguig and my congratulations to them. Pero nung laro, madaming lapses ang NBL at ang host team. Di nila nakontrol ang tao and alam nyo na ang mga nangyari. May mga viral na mga videos, kayo na ang humusga, mga momentum na sana na natin napuputol sa interruption ng mga tao. Madaling sabi, distraction yan sa part natin. Ikaw ba naman maglalaro ka sa di mo alam ang safety at security mo after the game? Di ba? Maraming tayo reklamo pero walang nagawa ang NBL sa mga crowd.
Ikaw ba naman pati hanggang sa guhit ng court meron crowd? Kaya di maiwasan na magkagulo talaga. At sana next year humanap na ng bagong home court ang Taguig na safe ang teams na lalaro sa kanila at maiwasan at hindi na maulit yung nangyari kagabi. Visiting teams deserve safe venue kasi ang home court namin is world class at very safe sa lahat. Pati mga players ng Taguig ang babangis na din dahil sa crowd. Ikaw ba naman nakakampi mo ang crowd? Di ka babangis? Tira dito, tira doon. Again, watch the viral video sa pinaggagawa ng Taguig. Di ko na iisa-isahin. Lastly, nakita ko sa video yung kaya Berman magpantay. Pinag-forward ko sa NBL para makita man lang nila yung nangyari. Para man lang mabigyan ng fine si Jonathan Luntok ng Taguig. Very relax ako sa pagsabi, pero hito sa NBL na rason sa akin, sinalo lang ni Luntok si magpantay. Hindi ba iinit ang ulo mo sa sagot niya? To make the story short, nagmeeting ang NBL at nagsabi sa akin na act of violence ginawa ni Jonathan Luntok at dapat out of the game siya. Yun na lang consolation ko na dapat managot ang dapat managot. Usapan namin ang NBL, magpapalabas sila ng statement regarding sa act of violence na ginawa ni Jonathan Luntok. At yan, ang hinihintay ko para man lang mabigyan ng hustisya yung ginawa kay Berman magpantay na masyadong inapi ng Taguig Generals. Sana sumunod sa usapan ng NBL para naman makabawas sa sama ng loob natin yung nangyari kagabi. Again, hindi po kami sore loser, marunong kami tumanggap ng pagkatalo and I give credit to Taguig Generals. Pero sana sa tamang pagkatalo lang sana. Sakit sa ating lahat ang nangyari, pero tapos na, wala na tayong magagawa. Bawi na lang tayo next year kung babalik pa tayo sa NBL. Ay, para sa akin, wag na kayong bumalik, Engineer Monmongo, sa NBL. Dahil magulo daw ang team na yan talaga. O yung management ng NBL. Kaya yung mga naglalaro, magugulo rin. Sila nga mismo, di madisiplina ang sarili nila sa management. Ang aking taus-pusong pasasalamat ko na Governor Luigi Villaperte bilang team owner, Congressman Elry Villaperte at Congressman Mix Villaperte. The best kayong mag-ama. Salamat sa suporta nyo. Kasubaybay po silang tatlo from game 1 to 5 at nangangako na mas papalakasin pang Camarines Express next year. Proud akong taga Camarines Go Camsor Express. Maraming salamat sa mga suporta nyo. Nakakataba sa puso at damdamin ang mga comment at post nyo sa pagtatanggol sa nag-iisa nating Camarines Express. Pakiusap ko sana sa inyong lahat na maging mahinahon tayong lahat. Pakita natin na hindi tayo pareho nila bilang basketball fan. Babawi tayo next year, we will come back strong. As your team governor of Camarines Express, I am now signing off. See you all the next year. Merry Christmas and Happy New Year to all of you. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan po ang hinanakit ni Engineer Monmongo sa National Basketball League. Sa sunod, pag nagkawat pa ang Camarines Express, madala na yan si Mona Lisa. Na yun magpapakilig sa mga player. Nagray na yun. Pag nagdalan si Mona Lisa, ay indaman siya na kunday takigan ang mga player kan Camarines Express. Baka pati ang management kan NBL. Padaraan dyan sa Rong Batalyon na halidigdi sa Bicol na grupo ni General Andre Dizon. Hindi nagkonsilo na. Mas dakol pa ang police kaysa player. Saka mga meron. Hindi nga niyang pigtarakigan ng NBL management, indaman siya na. Ay, hindi nagpapakonsuelo na lang po kita sa arog po kayo ng mga kawat. Dapat maging sport. Minsan kaya kitang digding mga probinsyano, garo kita mga party list.
nagdadayo sa Metro Manila, aping-api bagan mga taga-probinsya. Aski paano sa management kan mga kawat sa basketball, pero may bagang pinag-iinitan, maski Iriginyo. Kaya ito may grupo, may team baga si Mayor Madil. Anong nangyari? Karon nakawalong gana ito, tapos nag-walk out. Naday yun ang management. Kaya nakita magparalaban-laban dyan. Kung arog man sa nakayanan mangyayari, kan management kan pakawat. Sayang kan oras, sayang kan gastos. Ang ginagastos pati, kung kwarta man kan probinsya ni Camarines Sur. Maray kung personal na kwarta ni Congressman Mix, Congressman El Rey, saka ni Governor Luigi Villaperte. No problem dyan. Pag-arog po kayo ng mga pakawat, pero ang ginagastos kan ibadigdi ng mga politiko, kwarta man kan probinsya, kwarta kan distrito. Alangan man magparagastos personal. Gagastusan mo yan personal, ara mong masikat. Pero kung arog ka yan, dahil pangani nagsisikat, kinapos na. Kumbaga, kita pong mga taga-probinsya, terming naapi sa mga arog kayo ng pakawat sa basketball. Kaya ako unta sa daig, tamaluya man pati ang training digdi sa lokal. Kaya nga ni ba nagpaparakuan in import kung may mga pakawat sa lokal pong karawat sa basketball. Nga ning may konsuelo ngayon kawat. Ultimo nga ning Philippine Basketball Association nagkuka ba ganin mga imported na parakawat. Kakitang mga Pilipino daw pinano pag-abot sa basketball. Aminon ta sa daig, wa kita mga nagsisikat, pero mayo pa man kitang nakalaog sa National Basketball Association ng mga Pinoy. Kaya ito pa po, sabi nga pwedeng makalaog sa Alvin Patrimonio, si Johnny Abarrientos, na daw nakalaog sa NBA. Dahil man, ang nakakakarawat po sana sa National Basketball Association, ano ba, mga PhilAm. Bako man ang mga purely Filipino. Yan po ang katotohanan dyan. Kaya daw anong pulos-pugos kan mga Pilipino, dahil man kayo kita nagsisikat sa kawat na basketball. Igwa kitang Gilas Pilipinas. Pag-abot kan oras, dahil man na ipapailing ng tol-tol ang Gilas, hanggang sa nasa primero ang Gilas. Pag mga ending na, ay nawawara na sa Gilas kan Pilipinas. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Tapos ang nagkukots pati kon minsan, mga Amerikano, arog coach team kon, nagcoach na ba yan sa Asian Games? Pero yan, papanigang kayan. So, mga kadugo, kalahi. Kita kayang mga Pilipino, mahilig kita magtiwala. Bako taman kadugo. Ilinguntan nangyayari sa Pilipinas. Kada ako lakan mga Chinese. Mas pigtitiwalaan tapan mga Chinese kaysa mga tunay na Pilipino. Yan po ang katotohanan dyan. Kitang mga tunay na Pilipino makahirak digdi po sa tuyang nasyon. Ako sinasabi ko sana ang katotohanan. Maabutan panahon pwedeng mangyari, magkatotoo itong pinagsasabing ngaya Province of China, Republic of the Philippines. Ngunyan pa sana talagang nangyayari na garo ginigibo na sana kitang probinsya kan China. Pero republika pa man kan Pilipinas. Pag naging Republic of China na ini ay tapos ang Pilipinas. Maray kung mabaliktad ngaya Republic of the Philippines, China Province.
Lugaro parehas man sana. Pag China Province, Republic of the Philippines, parehas man sana lulusan. Ayun na Pilipino. Ayun na Pilipinas. Dapat maghanap kita ng nasyon na pampabinas. Magkakasurog sa satuya bagong pagpaparagatasan siya ng Pilipinas kan ibang nasyon. Ay pan makasakop sa tuya itong nasyon na magata sa arog kan New Zealand, Switzerland. Ay nagpapakonselo na lang po kita ta ngunya na Pasko, at least makonsuelo kita. Kitang magparamundo kan mga nangyayari sa tuyang nasyon. Tawag kita inaapi na kan mga Chinese. Na kitang 31 minutos makalampas na alas 9 nin pagkaaga. Antes po kitang magpadagos kan sa tuyang programa. Nagkakapira mo ng mga hanap buhay. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, naghahanap ka ba ng natural na paraan para muling maayos ang iyong paningin? Subukan ng iBerry Gold with lutein. Ang iBerry Gold na may 10 mg lutein, isang makapangyarihang antioxidant. Nakakatulong ito maprotektahan ang iyong mata mula sa pinsala. Ang lutein ay nakakatulong din sa ating paningin tuwing gabi at mabawasan ang panganib ng age-related macular degeneration. iBerry Gold with lutein. Mabibili sa Mercury Drug nationwide. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang dami. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Dude. Smart dishwashing paste ko! Smart Dude. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday.
Arog kayan pag Smart and Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog at likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Dating Konsyal Piwi Gasco na sinman siya po ang Oscar Head digdi sa San Nicolas Ciudad kan Iriga sinman si Francia si Saulon kan San Nicolas Iriga nagpapaabot sa Indone na Merry Christmas and a Happy New Year. Nagabilog na ang Philippine National Police nin sarong tax group na yung maimbestigar sa kaso ka na pananambang sarong election supervisor sa probinsya kan Sulu. Sigon ki PNP spokesperson Police Brigadier General Jen Pajardo, ang nasambitan ng grupo aniguang mandato na magtutok sa kasong ini. Magarumduman pinaurananin balak kan badil ang lunadan ni Sulu election supervisor Jolly Bidspar mantang pauli ini sa indang harong. Ligtasan opisyal alagad ay nakaligtasan sa iyang tugang na sakayman ka na parehong lunadan. Igpuunan naman ka na pamnasyon na pulisyan backtracking sa mga CCTV footage ng aning mabistuan may sala sa madugong pambabadil.
kumbaga amay na election related makmungan tambangan na yung mismo sulo election supervisor malupit pag-arog po kayan ay pangani nag-aabot an panahon kan karampanyan asin eleksyon igwa na tulos na kaguluhan duman sa party kan sulo bagay duman sa namang gayon. Sana pag-abot ka na eleksyon dahil naman kita maapiktaran. Sigurado may maburutwaan pa po yan pag para panahonanin karampanyahan. Kundi sana magbutwa bakong kararibukan. Magin sports lang ang mga politiko kundi kung minsan mainit ang politika digdi po sa tuyang nasyon sa puon eleksyon puon karampanyahan hasta eleksyon pagkatapos kan eleksyon dahil matapos-tapos ang pamumulitika kan ibang mga politiko sa satuya pong nasyon yan po ang triste. Kung habo mo nin magulo, dahil ka maglaog sa batalyanin politika. Ano ninong kasanakan sa iyong pagkabuhay, dahil ka maging politiko. Hindi po sa Pilipinas, magulo ang dalagan kan politika niya to. Nagpapagulo sa naman ang mga politiko. Ang mga sibilyan, to ninong man. Tega siyerto man kan Bureau of Immigration na naka-full alert nagabos ka na sa indang mga personay sa Ninoy Aquino International Airport asin sa gabos kan ports of entry asin exit sa bilog na nasyon ngonya na holiday season. Sigon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Biado iniana tanganing masyerto na magin matuninong asin matiwasay ang biyahe kan mga pasahero sa mga palupadan asin mga pantalan na mahabol na makauli sa kanya-kanya kaining mga probinsya. Paliwanag ni Biado, preparado na ang sendang mga personay sa piglalauman na bulos kan mga pasahero. Nagpautob naman ang sendang ahensya ng no leave policy sa gabos kan sendang mga frontline personnel poon kan makalis na Disyembre 15 asin matapos hasta January o Enero 15. Nakadeploy naman ang sendang mga personay sa NAIA, palupadan duman sa Clark, Mactan, Davao, asin Kalibo, asin sa Zamboanga International Seaport. Sa luwas man ka na nasyon pinasakamot na kana Israel Army ana 7 Lebanese detainees sa United Nations Peacekeeping Mission. Pigkumpirmar kan Lebanese Red Cross ang nasambitan ng insidente gikan sa Ras An Nakura sa Israel ana pigbalyo na ang mga ini sa Lebanese Italian Hospital duman sa Tyre City sa Southern Lebanon. Magarumduman na epektibo kan nakalis na Nobyembre 26 ang ceasefire sa tao kan Israel asin man Hezbollah. Buon kan nakalis ang kapwa pig-akusaran kan magkaibong na lado na nagbalgar sa nasambitan ng ceasefire. Pong Kapaskuhan, maribok duman sa nasyon kan Lebanon, sa Israel, sa Syria, pati duman sa South Korea. Na ba ang katuninungan ang mga lugar na ini samantalang kan panahon dyan so agi-agi ni Hesukristo. Hindi kung sa indaan kagurangnan garuyaon man duman ang kariribukan.
sa Pilipinas, tuninong pa man. Dawarog kaya nagtitios-tios, ang importante tuninong ang sa tuyang buhay, digdi sa tuyang nasyon. Nakakaagwantapan mga kababayan niya to, dawa tios. Dahil lang paguluhon kan mga Chinese dyan sa West Philippine Sea. Sabi digdi, Pauls multiply when wise men are silent. Hali po ini ki Nelson Mandela. Nagdadakol da itong mga magugulo, mientras na mga madudunong silensyo. Hindi sa tuya nagdadakol man ang madudunong na makakwarta. So iba man, nagsisilensyo na lang. Yung po ang buhay sa Pilipinas, daw may dunong, silensyo ta, mayong kwarta. Kaya sa mga madunong digdi, dahil na lang nagpaparagirirong. So iba ta, kaysa ngaya makadamay pa kita sa kaguluhan kan Pilipinas. Mamayag pagdigdi sa tuya bako umandunong kan iba, korupsyon, urakot kan madudunong, nasobrahan na nin dunong sa pangungurakot. Yan po ang katotohanan ng mga nangyayari sa nasyon Pilipinas ngunya na mga panahon. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Baga ni ba pong mga politiko kadaklan sa tuyang nasyon, madunong sa korupsyon. Bako man sa pagserbi sa mga kababayan niya tong nagtitios. Digdi Pasko sa pagpayabaan at pag-asa kabaaw. Otrong pinuno sa diwa ka Pasko ana la medalya sa baaw, diwa sa pagtatarauhan, pagpapayabaan at pag-asa. 500 na pamilya ang nakaresibis sa biyaya, usad na pagrurom na sa kada sakit agko pag-ahon. Kaya nita kunyan na dahil na lang binikol, may halo bagay ning buhi nun. May halong buhi nun na Tagalog. Sa simpleng gakos sa malasakit at handog kapag kakausad matita na ana tunay na regalo ka Pasko ay ana komunidad na nagdadamayan. Kaya kung si Ma'am Kyle magbasa kay nita, maray itong magbuhi nun. Amo di puso ka kanatong misyon. Sad na distrito, 5 kong sari uda sakit, uda kaalupan. At ana bawat pamilya ay agkuliwanag kapag asa. Uno pinaka inaasam mo para ka kanimong pamilya nguwa na Pasko. Istoryahe raw kami at sabay-sabay tang gigibo na posible magayon na futuro. Hindi ka kinabukasan. Kumbaga, ang Bicol kan kinabukasan, futuro. Kaya lang kita madisganar na mawaranin futuro ang nasyon Pilipinas na masakit yan. Saro na naman na ban na
Katurumba duman mismo sa barangay San Isidro Talisay, Camarines Norte. Budalan po ang sarong Tri-Mobile. Kaya ingat-ingat po kita duman sa mga motorista tamahal nas ang tinampo. Darakan pagpara uran-uran. Sa pag-urulayan, tayong manunungod sa mga bilog-bilog na binabakal kan sa tuyang mga kababayan. Itong birilog na prutas, kung ano, anong pagkakan, basta bilog. Pag-abot da kan New Year, bilog, ang pagtubod kaya kan iba. Kaya pag dakol kita ang tipo na bilog, dakol ang matitipon tang bilog, bakong porog. So, nagpatiun kita ng bilog, ito pa rin porog. Nagkatiripon, kantuhan. Nakan panahon po, bilog yan, bako man porog ang oso. Yan, naribaya na so bilog kan porog, mga kantuhan. Kaya minsan garo nawawara na sa pagtubod kan ibang mga kababayan niya to na pagdakol kitang tinipon ng mga bilog na prutas, mga birilog na pagkakan, bilog mananan sa tuyang matitipon. Pag-abot kan puon taon, inda kung totoo man yan. Sabi man ba kayo itong sarong nagtitindanin na biko? Ay, ang babae nga yan, nagbabakal akong ibos duman sa babae. Ang gusto nga kan, mahaba. Ibos. Ay, inda kon minsan ang mga pagtubod pamahiin kan mga Pilipino. Naita man kinukontra, kaya lang. Kita nagtutubod na kundakulan bilog. Na binakal mong prutas basta barato. Ay kita mga nganaan. Kumbaga ang bulsa tabilog pa manggiraray. Pero kung nanganaan kita sa para bakal kan mga bilog na prutas na ka mga mamahal ngunya ng mga panahon, pwedeng laog kan bulsa tabako ng bilog. Minsan maparabakal kita kan mga kamahal na mga prutas, an mansanas, ito ngayang kiat-kiat kung ano-ano, mga bilog na prutas na grabe na ka mga mahal. Tapos an iba pati kulang man ang kilo. Inisan ang mga orange na yun, birilog. Pinagbabawasan din sarong nagsasarong kilo pag kinilo mo. May mga kalukuhan po ang mga paratinda ng prutas dyan sa merkado publiko kan sa tuyang syudad, digdi syudad kan iriga. Nagdadaya na sa kilo, tapos ginigibuhan pa rin mga ba pati salasalan kwintada. Nakatawad ka, so kilo may daya. Tapos masabi, ngaya, binasan mga bilog, kalukuhan. Diyan pa sa nangay sa mga paratinda, iba nanloloko na, bako yan sa binas. Na bakong bilog, ang pakakilo, bakong tama. Dadaya nindon pagkilo kan mga prutas. Tapos sasabihin, binasan bilog, ay inda. Kalukuhan, nakabinasan, kadimalasan, ang bilog pag-arog kaya na ang nababakalan tang ibang mga paratinda ng prutas, madaya.
Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya dyan ko po day namamatian ang kabinasan kan bilog na mga prutas. Kadimalasan na inaabot kun minsan. So yung Disyembre arog kan permen nangyayari. Mabakalan mga kababayan niya to nin bilog tapos kulang sa kilo. Lokohan bagan magparabakal nin mga bilog na kamamahalon tapos pigdadaya pa kita kan ibang mga paratinda. Makabibisit pag abot kan Pasko. Dahil kabibinason pag arog kayan. Pag-una ta, bibinason kita ngunya nakapasko na sa New Year pag nagbakal kita kan mga bilog na prutas. Ito pala na masusuya sa nakita sa sistema. Naginigibo kan ibang mga paratinda na ibang mga manluloko, oportunista. Hain dyan ang buenas kan bilog na pagkakan o bilog na prutas. Kaya ako, dyan po ako din nagtutubod na ngaya pag nagbakal kan mga bilog na prutas na yan, naka mga mamahalon, magiging buenas an New Year. Ay inda, an pamilya nga ni, dahil man nagkakabirilog kung minsan. Kakabara nga mamagata, an iba nagtitirios, iba nag-aarasinso, nagrarayaman. Kaya dahil na nagkakabirilog, ultimo nga ning pamilya. Siyempre, mahinguan, lambang saro. Nasir pa dyan, ang pride. Kung minsan, ay, di nga ako maduman kay hermano, kay hermana, maray nga ito, tamayaman. Paanong mabibilog pag arog ka yan? Para nga, ang nangyayari. Gusto tang mabilog, pati ang sa tuyang buhay, sipon tang permeng bilog ang mundo. Nganing perming bilog man ang sa tuyang isip. Minsan ang mga pagtubod na ini kan ibang mga kababayan niya to, hindi man ako binsido. Pero kung isinasabuhay ang pagkabilog kan tultul na pag-uugali, akong manloko sa kapwa, dyan ako binsido. Sa Diyosan ang sa imong gibo, talagang bilog yan. Pero kung nagigibo ka man, bako man na pabilog, kundi pabanga, pasuya sa kapwa, ay bakong buenas ang bilog. Ano na yan sabi ko, bilog ang mundo. Minsan makulog sa buot kaniba ang Pasko. Enot na enot yan, magastos. Tapos nagpaparabakal ka mo ng mga bilog. Kaya dyan nagluluyan pagtubod ko na ngaya. Magbakal nga ng mga bilog na prutas. Itong mga matambilog na pagkakas. Burugkos, bilogan pamilya. Bilogan maabot. Bilogan masabat. Sa tuyang buhay ay indah. Ano daw kaya nan masabi kan mga padi? Minsan may mga pagtubod po ang mga Pilipino na bako uman maka-Pilipino. Bako uman makabilog sa mga Pilipino. Minsan saro pa po yan, ining sobrang pamahiin. Mga salang pagtubod kan ibang mga Pilipino, nakakaparuro, nakakapatios sa tuyang nasyon. Nakakalawgaw kan sa tuyang pagbuhay. Ay, mang kita nagnunulo sa mga pamahiin kung ano-ano mga pagtubod kan mga gurang, kaya lang an iba po bako uman makatutubod sa na makakatabang sa pagbuhay niya to. Kaya na inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram, nakaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Raquel Caceres sa Sinman Glinda Biares. Ako man po si Philip Baracena,
nagpapadyos mabalos kan sa indong dahil sawang pagantabay. Sabi nga ni kan, Merry Christmas sa Indong Gabos. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena.